ім'я Отця, а Сина, а Духа Святого. Miłość naszego Knieza Jezu Chrysta, lubość Boga Otca, a zgromadność Ducha Świętego być z wami wszystkimi. Lubi bracia, lubi sestry, witam was na jutro na Bożą mszu. Pod swym świecie dżęca cyrkiew uznaje, że jesteśmy runi w zawodnym kirczu śpiewali dżęc Chrystus martwych stanuje, a pobił je się mocy złe. To jest przyczyna naszej radości, którą dżęca też zasu nasi krzyżerio do kraja nosza, wierywym a niewierywym jednak waziwio, że je Chrystus kniez a wumożnik. W tym zmysle świadczmy jutrony świedzeń w prawej jutrony radości. A niech tutele radość też natyknie wszystkich tych, którzy nas opytują, aber z którym się zetkamy. Potem mianowicie jak jutrony świedzeń też swój zmysł spełnił, gdyż się rozszerzył po naszym kraju. Zdrowiu dżęca też moich lubych starych w domie świętej Ludmile, a wiedzą też ich dalszych, którzy są przez święte dni znano zase w domie z nie, a z nami romadze świecza jutrony świeczeń. Knieże Jezu Chryste, Ty si się narodził, żeby z nami człowiekami dzielił radość a starość żywienia, a to dla wołamy k Tebie. Kyrie eleison. Knieże Jezu Chryste, Ty si nas za winu całego świata, każdego człowieka, to dla smimy stanie znowu prosić. Christe eleison. Knieże Jezu Chryste, Ty si hordosne zrozstan na nam všim puč do nového, wiecznego żywienia otworzył. Durch Tebie owamy. Kyrie eleison. Knieże, zmiel so nad nami a zmiłot na wszystkie nasze rychy, zabych my czysty a sprawny utrobowa świadczyli tule Bożą mszu. Amen. Modlmy się. Wszechmocny Boże, pełni radości świadczymy dżęc jutrońsku. Twój Syn jest rozstany i śmierć pożedobył, a nam niebieса otworzył.
Obnov nás se svojím duchom, zabych my tež my z mrtvých stanoši v světle živí byli, kotrež je Kristus, již je z toho živá králuje po věky na věky. Słyszmy czytanie z apoštolskich skutków. We wonych dniach otworzy Peter swój hort a poreča: Wy wiecie, što je so všej Judei stało, spočavši so v Galilei po kčenci, kotruž je Jan predoval. Wiecie o Jezusu z Nazareta, kak je Bóg jeho žalboval z Duchom Świętym a mocu, kak je po kraju chodził dobre činio, a uzdrowiejo všetkých od diabła złotroczenych, dokelž Bóg je z nim. My sme svedci všeho toho, što je on činil v kraju Židov a v Jeruzalémie. Jeho sú nadrjevo povjesnili a zmorili, ale Bóg jeho na třečím dňu zbudzi a dá so jemu zjević, nic všemu ľudí, ale od Boha prede uzvoleným svedkam, nam, kiž sme z ním po jeho zroastaneniu jedli a pili. On je nam poručil to ozjevieć ľudí a za to svedčić, zo je on od Boha postajený súdnik živých a mŕtvych. Jemu svedča všetci proféča, zo so přes jeho meno rychy každému wodadža, kiž do neho věří. Slyšeli sme slovo Bože. Alleluja, alleluja, alleluja. Nasze pasjajenia je woprowany Chrystus. Dajcie nas, Hostinu, świecić Kniezu.
Niech Bóg z wami. Słowa Świętego Czynia po Janu. Prvního dňa ve týdnu ráno zaje, když běžte tma, když je Maria Madlina kroví a volá da kamen vodru a odpaliny. Tuž běžeše a přijde Simony Petry a druhému učeniky, kotráž Jezus lubovaše a prají jimaj, kněza su zrovazali a nevíme, kde su jeho povožili. Tuž vojnže Petr a ten druhý učenik a džištaj kroví. Běžeštaj obaj nádobo, ale ten druhý učenik doběža spěšnějša hač Petr a šinže preni kroví. Skiljušica volada tam rube leža, ale nie zastupí. A netko přinže tej Simon Petr, kiž by za ním šel a zastupivši dorova volada tam rube leža. Rubno pak, kotryž by na jeho vově bylo, neležeše s rubami, ale by o sebe na jen místně zavalené. Potom zastupí tež ten druhý učenik, kiž by prini krovi přišel do volada a vyrieše. Přetož ona ještě písmo nerozumještaj, so ma vun z mrtvých staneč. A tuž odinžeštaj učenikaj zase domoj. Slyšeli jsme dobré poselstvo našeho kněza Jezu Krista. Dobí bratři a ljubi sestry, štož je prede o sebe mez mužemi jara oblubované było. To jest dżęca w czasu digitalnych ro, a zabiero trochę zubiło. Menece karteracz. Nikoci farario, ono ro, mianowachu diabelsku, mordlersku kniu. Druze farario, zasa sami rady rajachu, myście se dopominamy, farar Zalowski, raderał najradszy uszczu, farareo, bysze wubierne raja, kiż so uznaje się. Człowiecze żywienie, so drude runa kartę raczu, albo syba raczu, dokeż drude dobudzisz, a drude też przerajesz. Nic szorcowe żywieniu radzi. Obraz kartu ma po takim symboliczny uznam. Też w żywieniu z wieczoryka sztuś ma lepsze trumfu, albo lepsze karty. Tu nie były uspieszne. Karty racz nie trebaš istočenega, ale v tej vulke življenja, tam dobi kujže soburač. Chceš, aber rač nechaš. A kasuchova môže tala rabuč, ta živenská ra, to je so menece vulky piatk, leta 1930 v Jeruzalémie pokazalo. Oni činiš u Ježusej proces. On je si dal do svojich kartoladač. A mocni tole sveta vidžachu jeho trumfu. To bychu jeho ljubost, ale tež jeho bezmocnost a jeho vodovanie. Jeho volný trumf menece ljubost bo překavane od hide, namoce
a neviery. Jezus je přeral a za to tež se svojim živenjem płacił. A z tym by poprom ta mowa konci być. A tohle je jinak přišlo. Dokež je Bůh sam kontra dal. A tale karta lubost, która spuszczekowana, co pokaza jako silny trumf. Što se nichtu ani wierzyć nie zważył, to by nadobo wierno. Tun, kiż na krzyżu przerał, jako dobyčer zrostanie, dokiż Boża lubost je tu największy trumf naszego świata. A tak śpiewamy też z pełnym prawem. Wunderbar je nasz umożnik, a przerał je zły nekmanik. A tutaj dobycze, on za siebie nie dzierży, jakby to jenoż było. Ale nam podziel da. A tak potom w tym kirluszu dalej ryka, kajż on tež nigdy stanu ja. O witaj, spožna nadzieja. Od jutro sem, aber od jutro na rania sem wiemy, że je bo nowe prawidło zawiet, nic za szkod, aber za karteračo, ale za wulku ru živenja. Te karty se znova mešeja. Karta wiry do zrostannego Chrystusa je za nas tu największy trumf wulki reživenja. A tale karta še druge, šetrichy. Šojene, što ci živenje v obradži, ze stutej kartu ruce ne možeš na koncu ženje šerač. Štož jutre znaje, ne može zadvilovati. Pisač menece juno, znate evangelski teologa Dietrich Bonhoeffer. A to, što on pisał w jednym liście z jastva, štož jutre znaje, ne može zadvilovati. Wiesz też, ta rabulka piatka, co přece zase ospětuje. Treba ma ještě televizor zasvědčiť a poješte láda, co máme plné ľudé šikvady. Hida a namoc ty dženca tu a tam knežité. A my sami so drude tež nezvážíme kartu víry vurač. Dokud se bojíme, za nám nikto nevěří, aber v diaspore o sebe so druzy se jim smeja. Haj, nikoci z nás ani tak prawie nevidža, kajký silný trumf oni v zaku maja. Drude je lere, juno také na tých ládač, ki sú hakle pozišto v živeniu kvíre šišli. Ja to všetci internecie čítam také teksty od takých ľudí, kajž napríklad abatisa kloštra Mariendom, to leží v biskupstve Aachen, nedaleko nižozemské hranice. Tam má jen blok v internecie a tam ona to písa, jak je živenie bežavo. A ona poveda, te prene 20 let mojho živenia, ja bych ateistka. A když ja pon započach agrárne vedomosti študovať, bych ja tajka leva feministka, kiž s druhými ženami nadrošla. A jako víry na makach, je som mi nowy svet otvoril. A ja som Bibliu čítava a spýtava zrozumieć,
što se bomi prajić, a to je se upłaciło. Samo na pozadku toho, što już możesz cyrkwi umietować, od srednjowieka hać do dżęsa, od tych krzyżnych wojnów, hać tym zneużywaniu dżęsniejszego czasa, ona pisa, zważył si prajić, ja sam od wiry, šo przyjawa, što jest dżęsa moje żywienie zbożone a bohate czyni. Wiera je za mnie wužadaca a zdobom fascinovaca. Praj, tuta nidyša ateistka a dżęsniejsza abatisa kloštra zes, ja niki nem, 25 abacici kniežnami Marien Donk, ona rika Christiane Remc, a wiedzie tutun kloštra hižo przez 15 lat. Potajki my trebamy stajnie za co jutro ne svedźeń, za nebochmy zaboli, za mamy hižo tun rozsudny trumf w zaku. Od jutro sem je so raz živenja przemieniła, bo sam je tak rec z obrazom prajene wiezo nową kartu na blido położył. A tu ta nowa karta rika zrowa stanienie swojego syna. A z tutej kartu czynimy też ten posledni sztych naszego żywienia. A to dla pisamy na narodne pomniki naszych wotemrytych, sztuj to będzie, tun do będzie. Amen. Stanimo a modlimy so wiru. Wierju do Boha, Wódca Wszechmocnego, Stworiciela niebes a ziemi, a do Jezu Chrysta, Jojniczko Syna, naszego Knieza, iż je podjatwa Ducha Świętego, narodzony z Marii Knieżnej, czerpy pod Poncjom Pilatom, krzyżowany, umrył a pochybany, zestąpił do przytyle, trzeci dzień jest martwy stanu, zbył do niebies i był awicy. Wódca Wszechmocnego, stam wszędzie sudzi żywych a martwych. Jeden Świętego Ducha, Świętą Katolską Cyrkiew, zgromadzeństwo świętych, wodowanie rychu, zrowa stanie martwych. Boże żywienia, Ty si Jezusa z martwych zbudził. To dla świadczymy z wielkiej radością, jutroniczko. Tute nowe Twojemu Synu darene żywienie chcesz nam všem darić, a tu jeszcze prosimy. Niech jutrona radość so rozšíri w naszych swojbach, a pošie nasze serbskie domiznie, so bychu prawie wiele ludzi podziel brali, a ju sobu zali do wiecznego żywienia. Prosimy Cię. Żonuj procu a wuznaczy wiry naszych krzyżorów, so bychu bez szkody a niezboża, so zaso domoj wrócili. Daruj wszystkim chorym, beznadziejnym a zadwilowanym nową moc a nową nadzieję. Wiedz chrześcijańskie cyrkwie przeco bóle do zromadności, so bychu wiarygodnie wesołe poselstwo woziwieć moli. Prosimy Cię. Wob jechajo kirchu wozivieja krzyżory radosne poselstwo żywym a zemrytym. Tuż prosimy za naszych niebohich, so bychu dojszli do wiecznej jutronej radości. Boże żywienia, Ty si swojego Syna Jezu Chrysta do świata posłał, żeby z nami kroczył przez hory a doły żywienia.
Nech znimte žducpijeme wieczną krasność w Twoim królestwie, o to prosimy przez Chrysta naszego Knieza. Modlitь się, co wszyscy, żeby co moja masz łopów, spodoba Bohu, a mocnemu wódcy. Oni jutronej radości przyjotujemy co Boże na łopo Chrystowy. Niech won obnowia apostolnia Twoją cyrkiw. O to prosimy przez Chrysta naszego Knieza. Kniez bądź z wami. Pospieńmy w utroby. Dziękujmy so Kniezy naszemu Bogu. Woprawcze Jehud nas sprawny, zdobny a spomożny. Za Tybie, Knieże, kujży czas, o sobie pak dżinsa, wyskając sławimy, gdyż pozwoprowany nasze jutrony jenio, Jezus Chrystus.
Won je prawe jinja, katryż je zebrawo, rychy svita. Ze swojej smrću je našu smrcničiju, a smrtwych staneši je nam živenje obnovil. To dla wyskašun svitve jutrownej radości, ale też niebieskie silności i angielskie mocy, Tebe piosenku aby śpiewają, ospietują bez końca. Upravdźe sjate se te knieže, a spravom če kvališa tvoja stvoba, že to ještě svojho syna našeho kněza Jezu Krista s mocným skutkovaním Ducha Svatého oživíš a svědčíš tyšun svět. A romadži si nepřestajně svůj lud, co by se tvojemu měnu čiste opovopoval od slunca skáčenia, hač to jo kovania. A tohle přikadžam před tvoje obličo, svědčo zjednočení sebe církviu, ročné svědčení z mrtvých stania našeho kněza Jezu Krista. Přes něho ještě je tvoje pravice povyšené, či kníže prosím. Posvědč tu ty naši daraj před svojho ducha, zabyš ty bywaj živo a krý tvojho syna, našeho kněza Jezu Krista, již je nám poručil, tuto potajemstva svědčíš. V noci, ve katrež po smrti budete zavuntlip, džaku vaše coči, žonu vaši, on vámaše a podajú svojim učobnikám prajo. Zmíče a jistče šice votovo, to je moje živo, katrež bude za vás podate. Tak tež zavon pojedži kiluch džaku vaše, co žonu vaša a podajú svojim učobnikám prajo. Zmíče a píče šice z něho. To je kiluch novo a věčno zakonia. Moja krý, kotraž bude za vás a za všetkých přelata. Kvodovaniu rychu. Čínče to na mě vzpomínají. To je potajemstvo víry. Vzpomínaj tuž kníže na tvojho syna, vasivíjame jeho vospošlivé čopiny. Jo hordosne zła staniny a do nebezpieczeństwa, a czekamy do nich nie przyjdzie.
Дякую воприємичі, тут живе, а свято вопо. Просимиче зладуй на дар своєї церкви, шимі вопровані ін'ю, przez котрий це ще бич уєднане. Жив нас з чивома скрию свого сина. Забих ми ze Духом Святим нап'янені, byli jedno čivo a jeden duch ve Kristusu. Unnech z nás zčiniti by věčný dar, zabychme slubene dědictvo docpěli s tvojimi vyzvolenými, ze zbožnej kněžnu Boha Roditelku Mariu, s tvojimi svatými apoštolami a zbožnými martyrami a ze všemi svatými, na které zastupno prostvu šetobu, so přeco nadějeme. Tutun woporny dar naszego wyjednania prosimy Cię, knieże, niech Ty je pokoji a z pomożeniu wszego świata. Skrócuj swoją cyrkę na jej putnikowaniu na ziemi, we wierze a lubości. Skrócuj swojego służebnika, naszego bamża Francyskusa, naszego biskupa Heinricha, zgromadność biskupów, ze wszemi duchownymi a ze swoim umożonym ludom. Usłysz mi wywódcy, modlitwy tutaj swoje wasady, Gotruć se tu zgromadził. Zjednocz ze sobą wszystkie swoje pasami rozbrojene dzieci. Wspomnij też na naszych zemrytych bratów a sestry, a na wszystkich, którzy su Tebie so spodobają, zys tutaj czasności odeszli. Przyjmij ich do swojego królestwa. Tam będziemy z nimi też my, to se nadziejemy, zabychmy z nimi Twoją krasność używali. O to Cię prosimy przez Chrysta, naszego knieza, przez którego Ty święty wszystkie dobra dałaś. Przez Niego z Nim a we Nim dałaś Ci Boże, że mocny wódcy, w jednocze Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hodnosność, wieki na wieki. Modlmy się, kaj się kniez nas uczył. Ojcze nasz, jest w niebiesach, Twoje miano, przyjdź Twoje królestwo, staj się Twoja wola, kajż na niebiu, tak na ziemi. Wszedny chleb nasz daj nam dziś, wodaj nam nasze winy, jako my też wodawamy swoim winnikom, a nie bierz nas do spytowania, ale umoż nas od złego. Umoż nas, knieże, od złego, a daj mieli pokoj naszym dniom. Smil się nad nami opomenam, zabychmy od rycha przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniem wistci oczekowali zbożną nadzieję a przykład naszego zbożnika Jezu Chrysta. Jutro Jezus swoich uczników z postrom pokoja zweselił, tuż jeho prosimy, knieże nie daj na nasze rychy, ale na wiru swojej cyrkwi, a daj po swojej woli pokoj, a jednotu, ki se živa a kraluješ wieki na wieki. Pokoj knieza bądź stajny z wami. Stročcie się z postrom pokoja. Siła kryje naszego knieza Jezu Chrysta. Daj nam wieczne żywienie. Knież Jezu Chrystie, Synu żywo, bo polibuć. Inio Boże, Ożywił. Umoż mi, Boże, Twoje zjawy. Inio Boże,
Liczy Jinia Boże, Katry Zebira Rechi Svita. Nein, nicht so.
tabernakel nie genosić. Strona 106 a 23. Modlíme sa netko po sviatym voprovení. Džens si do mojho domu, krála zastupí. Radosťou či vítam sebi, kak se s tým zveselil. Daruju ci štojše moje, do služby tyž měsícní. Štojše moje, šoje tvoje, však si král jínčky. Z nebes na zemlju si přišel, čo nám co naručil. Si byl za čujstvo živé, na křižu co uchrabí. Dobyča se z rova stanu, odšil se do nebes, aby královal tam věčně, jako na najvyšším knězi. Mezi námi pak bydlíš církví přes tvůj svatý testament, tvojím životě živý, otamne tvůj sakrament. Kaňke zbožné odkazání tvoje životě a krví. Dostojně či přijmuja, do budu rajbošici. Kristče, králo světu ludu, králo času věčnosti, što ještě kupil si smilně, nechče zbaví na věčně. Amen. Modlíme se. Bože, s jutronými sakramentami si svoji církvi nové živiny darujú. Škýtaj a zachovajú ve svojej ľubosti a dovětšiu do krásnosti zrova staninia přes Krista našeho knieza. Często nie służane osobienia przyjął wam a všetkým vašim svojebným žanované jutrone sviate dny. Kniez buď s vami.
Błażony was wszechmocny Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Dziczy w pokoju, halleluja, halleluja.